Bronson Hmar Show thlirtu le ngaithlatuhai popo in rengin chibai. Nitina chanchinthar ei suklanghai in lo ngaithlak pei theina dingin hi channel hi in la subscribe naw ni chun lo subscribe dingin ei hung ngen a. Chun hi video hi tam thei anga lo share dingin ei hung ngen a nih. Vawisun September ni 21, Ningani a ni a. Chanchinthar lo ngaithla nawk ei tih. Manipur buoina leia Meitei raltlan 22 Moreh-a la umhai chu Imphal-a ṭhuoi lut dingin Meitei ṭhuoituhai chun an ngen. Keisham Pradip Kumar chun chanchin lakhawmtuhaia inthawk Meitei 22-hai chu Assam Rifles camp Moreh-a an la um thu a hriet chun Manipur Commissioner bula chun Meitei 22-hai chu Moreh-a inthawk la suoka Imphal ṭhuoi lut dingin ngenna a siem. May ni 3-a Manipur buoina inṭana inthawk Moreh-a raltlan tam tak an um thu hriet a ni a. Ṭhuoi suokna sinthawtuhai chun va ṭhuoi suokin Imphal le phairam district dang danghai an inumtir tawl ta a chu mi 22 ruok chu camp-a an la tang zing a, suok dingin ngenna voi tam tak an siem ta a chu state thuneinain a la phal pek nawh. Ṭha taka enkawl khawm an ni nawh, fak le dawn, thum le bil tieng khawm an tlasam a, harsa le beidawng taka um an nih tiin Keisham Pradip Kumar chun a hril. Pradip Kumar bawk chun sansuokna sin le venghimtu dingin Central Security Force tam tak siin an um mek a, boruoka inthawk chenin hma an lak zing a, chuong lai chun hi Meitei 22 Moreh-a inthawka lak suok ding hi chu a state sawrkar ta ding chun thil intak lo a nih a tih. Manipur Additional Home Secretary Maharambam Pradeep chun Manipur buoina fe meka misuol ṭhenkhat chu police le commando-hai anga inthuoma poituokna thil an inthlun hlak thu a hril. Police le commando-hai anga inthuomhai hin ralthuom changkang tak tak chawiin zalen takin an invak a, harsatna nasa tak an inthlun tiin Manipur Additional Home Secretary chun zani khan a hril. Hieng mihai hin dan loa pawisa sumdawlna, inṭhiṭhaina le inthatna chen an inthlun a nih tiin Maharambam Pradeep chun a hril bawk a nih. Police-hai anga inthuom Meitei pangahai September ni 16 khan ralthuom le police-haiin an man a. Hieng mi pangahai an man hi dit loin Meitei pawl hran hran chun lungawi nawna suklangin Thawlenia inthawk khan Manipur state pumpuia darkar 48 sung bandh an ko a, a san um loa insuo dingin thuneinahai an nawr a nih. Bandh koa um le inzawm hin dawr le lekha inchukna hmunhai khar a ni a, thumna phur ding chen a chawk buoi a nih. Manipur Police-hai chun mipui bula thu indik lo lo insuo ta lo dingin a ngen. September ni 19 Thawleni khan mipui hmu le hriet dingin Thoubal District-a Soral Muslim le Meitei inkar buoina tlungin Meiteihai chun Muslim-hai an in le an ramhai an raw tiin thu lo insuoin a um a. Kha thu insuoa um kha Manipur Police-hai chun thu indik lo a ni a. Mipui hin hienga a state buoi zing lai thu hriet chieng lo lo insuo ta naw ro. Meitei le Muslim kar buoina siem tum naw ro. Police-hai hin kan thei tawpin ralthuom hmanga buoina suksuoktuhai zawngna sin kan thaw zing a nih an tih. Manipur hnam buoina suoka pawl pahnihai hmu dan United Nations Human Rights Council chun ngaithlakna a nei. UNHRC 54 session hi Geneva, Switzerland-a nei mek a ni a. Hi session hi September ni 11-a an ṭan ta kha niin October ni 13 chen an nei ding a nih. Zanita session nei a ni laia Manipur-a indo pawl pahnihai hmu dan ngaithlakna nei a ni huna hin Meitei tieng International Peace and Social Advancement Vice President le COCOMI thupuongtu ni bawk Khuraijam Athouba le Tlangmi tieng L Haokip-hai pahni chu thuhrilna hun pek an ni a. Meiteihai aia ngir Khuraijam chun Manipur buoina fe mek chu Tlangmihaiin an hril anga, sakhuo thila buoina lei a ni naw thu le inruithei le ramhnuoi mi chetna lei a ni thu a hril a. Lamka District inruithei sumdawngna hmunpuia an chang tak thu a hril. Tlangmi aia ngir L Haokip chun Manipur buoina chu India sawrkarin hmu naw tehlem an sir thu a hril a. September ni 19 chena khan buoina chu ni 139 a tlingna a ni tak thu a hril a. Manipur buoina mi 300-in an thipui tak thu le mani in lum hlu thei ta lo mi 60,000 chuong an um tak thu a hril. Session zoa Meiteihai palai Athouba-in thuthar lakhawmtuhai kuoma thil chinchang a hrilna chun UNHRC session-a hin minute 2 chau hun pek an ni thu le a khingpui Tlangmihai palai L Haokip ruok chu minute 7 zet hun pek bik a ni thu a hril. Hieng lai zing hin session la nei pei dinga tuta neka sawt hun pek a ni an beisei thu khawm a hril bawk a nih. Tangkhulhai chun Kukihai warning an pek. Tangkhul Naga Long, TNL-hai chun zani September ni 20 khan press release an insuo. An press release-a chun ralthuom chawi Kuki ṭhenkhathaiin suksuolna nei lo mi naran lama inlawnhai lo dangchatin an lo sawisak hlak tiin an intum a. Mi naran el ni loa Imphal le Ukhrul inkara lam siem ṭhatna sin thawtuhai chen an lo sawisak hlak a nih tiin an dem. Hienga ralthuom chawi Kukihaiin mi naran suksuolna nei lohai chunga kut an lo thlak a, an lo sawisak sak hi buoina um loa inremna kan dit leiin kan tuorin kan la tosan sung hin ban raw hai se. An thaw nawk hun huna chu keini khawmin kut lo thlakin thil ṭha naw a lo tlung a ni chun a mawphurtu chu Kukihai ning an tih tiin press release an inchuo a nih. Manipur Police hai chun ralthuom an dap dawk nawk. Manipur Police hai chun a state sung dapna a nei zing a, Imphal West, Thoubal, Bishnupur, Kangpokpi le Lamka hai dapna a neina a chun silai pakhat, silai siem fawm pumpi pahni, silai mu 50 le puok thei thil pariet chu Imphal West le Kangpokpi district-a an dap dawk nawk a nih. Security force-a hin checkpoint 127 an siem ta a. Checkpoint siema umhai hi a ṭangkai hle tiin security force hai chun an hril. Dappui an nei baka hin fak le dawn le mamaw thil phur lawntu motor hai an lawn ṭha le ṭha naw enthlakna an nei a. National Highway 37-a motor 182 inlawnin National Highway 2-a motor 19 an inlawntir a nih. Manipur Loktak Dil bula ṭek tlain mi panga hliem an tuok. September ni 20 zani zantieng dar 2 vel khan Bishnupur District Loktak Dil kawl chu ṭekin a deng a, mi pangain hliem an tuok pha. Hliem tuokhai chu Meikam Naocha kum 25, Phougachau Ikhai Mayai Leikai mi niin Moirang Khunou Relief Camp-a um mek a nih. Phairembam kum 30, Moirai Khunou mi, Laiphrakpam Hongba kum 38, Maibam Britmajit kum 30, Moirang mi, Heisnam Basanta Moirang mi tho niin an reng hin Meitei an nih. Hliem tuok pangahai hi Community Health Centre Moirang panpui an nih. Meiteihai lemchang thiem Soma Leishram chu kum 3 sung film chang thei lo dingin an ban. Soma Leishram chu Manipur aiawin North East Festival My Home India in Delhi-a a buotsaia chun fielin a um a. Fiela a umna hi Kangleipak Kangba Lup KKL chun khawmi ṭhenkhatin Soma chu va ṭhang ve lo dingin an khap thu a hril. Soma Leishram chu khapa a umna hi zawm loin September ni 16 khan Talkatora Stadium, New Delhi-a chun North East Festival hmang ding chun a fe lui ta a nih. Soma hin lemchang thiem le ka nina dang dang lei hin ka nuom nana fe theina le ka nuom ang ang hril dingin thuneina ka nei. Kan singna Manipur chunga iengkhawm thaw suol ka nei nawh a tih. Chun ka fena san tak chu kha hun sera ṭhang mipui sang telhai bula Manipur-a buoina chungchang hril hriet ka nuom lei chau a nih tiin a hril a. Kangleipak Kangba Lup KKL ruok chun khap a ni hnunga a fe luina lei hin Soma chu kum 3 sung film chang thei ta lo dingin a hrem ta a nih. Minister Dr. R Lalthangliana chun Chhingchhip-a MIFCO hmun a sir. Commerce and Industries Minister Dr. R Lalthangliana, MIFCO Chairman ni bawk chun zani chawhnung khan Chhingchhip-a Mizoram Food and Allied Industries Corporation Limited, MIFCO hmun a sir. Minister Dr. R Lalthangliana chun Chhingchhip-a MIFCO theitui sawrna hmun fruit juice concentrate plant sirin hi lai hmun sukhmasawn pei dan ding sin thawtuhai a hrilpui. Tuta an ngirhmun le an hmalaknahai a hmuna enpuiin, kut sin thawtuhai sum an lak lut theina ding, an thlai thar lak khawmhai man ṭha lema an zawr theina dinga siekhawmna hmun ding siem a ni angin, ṭangkai taka hmang a ni theina dingin ṭhang la dingin sin thawtuhai a hril a. Theitui quality ṭha tak an chawtuhai khawmin inchawk insir lo khawp raka siem suok ran thei dinga ṭhang lak a ṭul thu hrilin, Minister chun sin thawtuhai le khawl an mamawhai khawm a endik nghal. Zo United ṭhuoitu ding inthlangna nei a nih. Zani September ni 20 Nilaini khan Aizawl Central YMA Hall-a Manipur Zo hnathlak pawl dang dang inzawmkhawm Zo United ṭhuoitu ding inruot fel a ni ta. September ni 6 kum 2023 khan NGO Coordination keiṭhuoinain Zo United indin a lo ni ta a. Pawl dang danghaiin hrat lem le inthuruol taka hma an lak theina dingin Zo United ṭhuoitu ding hienghai hi an thlang a nih. Convener Albert L Renthlei MPC, Co-convener John K Ngaite Zomi, Council Azang Khongsai Kuki Inpui, Manipur Secretary Recording Lalhrillien Hmar Inpui Secretary, Finance Thanglen Kipgen, Secretary Information and Public Relation Pagin Haokip annihai baka hin pawl dang danghai aiaw committee members an ruot sa bawk. Zo United hi Manipur-a Zo hnathlakhai inpumkhatna ding le lungruol taka hma an lak theina dinga indin a nih. DFO-in zangna dawmna a pek. Zani September ni 20 khan Thenzawl Forest Division hnuoia ramsain lo le huon thlai a suksiet pek Kut sinthawtu mi pasarihai kuoma zangdawmna crop damage compensation an hlan. Mi pasarihai kuoma hin 31,000 sem zo a nih. Thenzawl DFO Lalbiakchama Chawngthu chun Mizoram sawrkarin ramsain thlai a suksiet pekhai kuoma compensation kum tin a pek hlak thu a hril. Compensation hnihai hin an thil hnina san an dik ngei am ti enfie a ni hnunga zangnadawmna pek hlak an nih a tih. DFO hril danin tuta ngirhmuna bu thlai hmun hectare khata cheng 5,000 pei pek thei a ni a. Ramsain mihriem a se leia thi dam an um a ni chun 200,000 pek thei an ni laiin, ramsa kap amanih sukhliem leia hringna chan le hliem tuorhai chu ruok chu compensation pek thei an ni nawh a tih. Mizoram Governor-in CIC thar dingin John Neilaia a ruot. Vawisun September ni 21 khan Mizoram Governor chun State Chief Information Commissioner thar dingin John Neilaia IPS retire a ruot. Chief Information Commissioner thar thlangna notification hi vawisun ni 21 kum 2023 hin General Administration Department chun a suksuok a nih. John Neilaia hi tulai hnaia pension a ni a, tulai hnaia politics-a a lut leia CIC a nina maksantu Lalnunmawia Chuaungo IAS retire a thleng ding a nih. CIC thar hi remchang hmasa taka ringumna thutiem neia lak lut ding a nih. John Neilaia hi IGP headquarter-a inthoka pension a nih. Hma ei sawn pei theina dingin lungril hmun khat puta, mani theina zawn senga theitawp suo dingin mitin ko ei nih, Mizoram Chief Minister. Vawisun September ni 21 khan Chief Minister Pu Zoramthanga chun Mizoram Finance and Account Service Association, MFASA, General Conference vawi 28-na Woodland Hill, Zonuama nei chu khuollien niin a hmangpui a. Mitin hi ei ramin hma a sawn pei theina dingin mani zawn senga theitawp suo dingin ko ei nih a tih. Khuollien chun thuhrilna neiin Finance and Account Service Association chu pawl lien tak ni naw sienla khawm, ramin a mamaw tak sum le pai enkawl thiemna nei um khawm an ni a. In poimaw hle a nih. Khama Central-in khau taka state sawrkar sum le pai hmang dan ding a siem pek. Tuhin chu khang ang em kha a ni ta nawh. State hai anni remhrietna hmasawnna fepui thei dingin a mi hung sukzalen a. Sienkhawm COVID-19 hripuiin a mi hung nang zui a. Sin kan thawna ding sum le pai a mi pek ding tam tak kan hmu thei ta naw a nih. Kum thum sunga ei hmu dinga kan beisei ei hmu thei ta naw kha crore 3,500 chuong a tling a nih. Chuong harsatna chun a mi chim leiin ei beisei ang takin sin ei thaw thei naw a. Sin thaw thei ni inla chu, tuta kum nga sung hin Mizoram hi insang taka ei um ka ring a nih. Pathien zara hun ṭhahai dam ei nei a ni pal chun, ei rama resource um ang anghai kei dawkin, ei ram hi nasa taka chawisang thei a nih ti ei hmu chieng a nih a tih. Pathienin iengkim ṭhat nuomna ram a mi pek a, ram ralmuong le lekha thiem tamna rama a mi siem a, ei economy a la ṭha tawk naw hi ei hmabak poimaw a nih. Thei le thlai tieng ei suksuok rawn a ngai a, transportation system ṭha ei mamaw, a lo sie ṭhatna ding processing system ṭha ei mamaw bawk a. Chun ei thlai tharhai khawm a zawrna ṭha a um ngei a ngai a nih. Ei thlai tharhai sawt naw tea India ram khawpui liena tlung theina ding Lengpui Airport khawm siem ṭhat mek a nih. Hieng hmasawnna dinga hmabak ei neihai hi chona thara ngaiin finance tienga ei mi thiemhai khawm in hma zawn senga theitawp lo suo pei ro. Ram danghan an thaw thei hi kan thaw thei bik nawna san ding a um nawh. Lungril hmun khat puta mani zawn senga hma la dingin ei rengin ko ei nih tiin fekhawmhai an cha a nih. Lok Sabha-in Women Reservation Bill a pass. Tuta inthawk seat um po zaa 33 nuhmeihai ta dinga huol a ni tah. Lok Sabha chun zani Nilaini khan Women Reservation Bill a lo pass tah. Hi bill hin Lok Sabha le State Legislative Assembly-a seat um zat zaa 33 chu nuhmeihai chan dinga huol niin, seat um zat zaa 33 annawleh hmun thuma ṭhea hmun khat chu nuhmeihan an chang ta ding a nih. Bill hi Lok Sabha-a MP 454 han thlawpin pawm a ni a, MP pahniin an thlawp nawh.